ولمشايخنا ولمعلمينا ولذوي الحقوق الواجبة علينا، بأن الله تعالى يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة، لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الآية. وقال الله تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودة. الآية. قال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: من حضر مجالس العلم في رمضان كتب الله تعالى له بكل قدم عبادة سنة، ويكون معي تحت العرش، ومن داوم على الجماعة في رمضان أعطاه الله تعالى بكل ركعة مدينة تملأ من نعم الله تعالى، وبر والديه في رمضان نظر الله تعالى بالرحمة وأنا كافل في الجنة، وما من امرأة تطلب رضا زوجها في رمضان ولها ثواب مريم وآسيا، ومن قضى حاجة أخيه المسلم في رمضان قضي الله تعالى له ألف حاجة يوم القيامة. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Alhamdulillah wa syukrulillah. Marilah kita panjatkan puja dan puji syukur ke hadirat Allah, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik dan hidayah serta inayah Allah jualah, pada hari ini, hari yang mulia, bulan yang penuh rahmat dan barakah dari Allah, ialah bulan suci Ramadan. Bulan suci Ramadan ini awalnya adalah rahmat, patangahannya itu maghfirah, kemudian akhir daripada bulan Ramadan ini itqum minan nar. Ujar kita, kelapasan daripada siksa-siksa api neraka jahanam. Jadi orang yang mereka itu, bahasa kita ya, bersegera sesuatu amal yang baik pada saat di bulan Ramadan ini, ini suatu keuntungan bagi seseorang nang bisa melakukan sesuatu kebaikan pada saat bulan Ramadan ini. Karena bulan Ramadan ini adalah Allah melipatgandaakan semua amal dan ibadah seseorang hamba. Lebih lagi daripada itu ialah kita diwajibkan puasa. Puasa ini adalah merupakan sesuatu adalah didikan yang mulia terhadap seseorang muslim. Seperti kita kan tidak diperbolehkan untuk makan dan minum pada siang hari. Ini hasil daripada ini kita kan terasa lapar, terasa haus, apalagi harinya panas. Bah, hausnya tuh luar biasa. Malihat es gin asa nyaman banar rasanya, apalagi jaka dihirup. Nah, itulah urang puasa. Nah, itu manahan hawa dan nafsu. Itulah artinya kita mangingat batapakah kira-kiranya urang nang kada mampu dalam kehidupannya. Inya kada kawa kasihan manukar baras. Nah, kada kawa istilah manukar gula. Nah, jadi kita puasa itu kan terasa, oh, kaini kah urang nang lapar, oh, kaini kah urang nang haus. Nah, dengan didikan puasa ini, mudah-mudahan kita terasa. Kita ada baisi baras, boleh jadi aja kita bisa terbuka hati kita memberi lawan urang nang kada kawa nukar baras. Apalagi saat ini kan barasnya balarang. Nah, gulanya banaik. Nah, kita merasa bahwa kita kahausan. Mungkin kaitu kira-kira urang nang kasian haus dalam keadaan kada kawa manukar adalah gula. Kita ada punya kelebihan, nah, kita bisa tabuka hati kita untuk balas kasihan lawan orang-orang nang mereka itu adalah haus itu, sehingga kita suka untuk memberi. Nah, ini didikan puasa. Nang kadua pulang, urang puasa itu kada boleh jar kita. Nang pertama dahulu, berdusta itu kan kada boleh. Lah. Umpama kita puasa nih berdusta umpamanya, maka pahala puasa kita tu ada batal. Kadua, kita kada bulih mangupat urang. Jar kita manguya kasalahan urang nang urang tu sangit. Nah, jadi kita nih manguya kasalahan urang, urang tu sangit. Kita dalam keadaan puasa. Nah, itu juga dilarang di dalam berpuasa. Itu sebahagian menghilangkan pahala puasanya. Kemudian mangadu domba jar kita supaya urang tu bakalahi. Bahasa kampung tu anjur atar. Nah, anjur atar, pandiran sini dianjur ke sana, pandiran sana diatar ke sini. Nah, sehingga urang tu bamusuh-musuhan. Sedangkan kita berpuasa, kita jauhi daripada bermusuh-musuhan. Bahkan mun urang handak umpamanya maaniaya kita, kita membawai bakalahi nih. Jadi kita tu sunnah mengucapkan ana shaimun, aku puasa. Nah, kaitu. Kada handak aku urusan bakalahi. Karena orang yang puasa bakalahi umpamanya nih. Nah, itu kan merupakan sesuatu barang yang membatalakan pahala puasanya. Jadi kita dijauhi. Maka itulah puasa, orang puasa nih guring lebih afdal daripada apa? Kita basanda gurau jar kita, bapapandiran nang kada bapaedah nih. Afdal kita guring. Wayah mana guringnya? Nah, guringnya ini kan ada jua batas. Umpamanya imbah sembahyang subuh jam 8, jam 9 tu guring kita. Tapi kena jam 11, nah, bangun. Karena itu saat waktu zuhur parak sampai. Kaina pulang atau limbah zuhur kita umpamanya guring, pas kana jam 3 bangun, itu menjelang waktu asar. Kita guring itu kan sunnah kita guring. Apalagi di waktu qailullah, waktu qailullah jam 9, jam 10, itu kan sunnah kita guring, itu waktu qailullah ngarannya. Waktu nang bermanfaat untuk guring. Siapa jar guring di waktu qailullah itu, niscaya ia bisa kena akan beribadah malam. Itu fadilatnya. Makanya guring di saat itu, pas saat itu kita biasanya parahatan sibuk-sibuknya. Ibarat urang bajualan nih lah, rahatan raramiannya bajualan jam 10, jam 11 itu. Nah, kita begawi, nyanyamanannya begawi jua pada jam saat itu. Kan guring kita sunnatun muakkadah, apalagi urang puasa. Nah, jangan kana mantang-mantang guring bapahala, limbah sembahyang subuh guring, bangun pas urang babuka. Nah, itu ngarannya guring nang liwat ngarannya waktunya. Nah, itu kaliwatan guring ngarannya. Jadi guring nang ada suatu aturan, itu kan bapahala kita daripada kita kunjang situ kunjang sini. Nah, kada merupakan suatu pahala itu. Nah, terkecuali orang di saat bulan Ramadan itu, inya ka situ dan ka sini itu ada suatu manfaat, kemanfaatan dunia dan kebahagiaan akhirat. Ya, seperti orang menuntut ilmu pada saat bulan Ramadan ini. Karena orang nuntut ilmu di bulan Ramadan ini, setiap dalam satu langkah itu mendapat pahala sama pahala ibadah setahun. Nah, selangkah nih kita berjalan menuju majelis nang kira di sini nih. Itu satu langkah itu sama ibadah kita setahun. Jadi hitung aja mulai di rumah tuh berapa langkah kita sampai ke sini. Nah, bisa kita kada kawa menghitung. Ini hitungannya karena di hadapan Allah. Karena ada malaikat-malaikat tuh nang tukang catat. Nah, nang tukang hitung. Jadi amun kita kada menghitung, ada hitungannya di hadapan Allah. Ini keistimewaannya bulan Ramadan ini. Maka oleh itulah kita kalau hendak menuntut ilmu itu, kita berniat ya kita. Karena semua amal itu harus dengan niat. Saja aku turun untuk nuntut ilmu atau nuntut keridhaan Allah karena Allah Ta'ala. Niat kita nih. Karena menuntut ilmu pada saat bulan Ramadan ini pahalanya itu berlipat-lipat ganda jar kita. Tumbuh-tumbuhan mendoaakan. Ikan-ikan nang di sungai jar kita, di laut ti mendoaakan inya. Bumi mendoaakan. Kemudian para malaikat pun mendoaakan bagi orang-orang yang mereka itu menuntut ilmu pada saat di bulan Ramadan ini. Menurut riwayat hadis Nabi, apabila kita turun dari rumah, malaikat itu siap jar menghuraikan dua sayapnya. Nah, dua halarnya jar kita. Ridhan bima yatlubuh, inya ridha apa sesuatu nang kita tu tuntut itu. Nah, jadinya suka banar bahasa kitanya lawan orang nang menuntut ilmu, dihuraikannya dua sayapnya melindungi lawan orang nang menuntut ilmu itu. Berapa itu pahala-pahalanya itu? Maka oleh itulah kita sadaya upaya mungkin, kebetulan kita menemui di saat bulan Ramadan ini kesempatan bagi kita untuk mencari ilmu agama dan mencari pahala yang luar biasa. Ini semuaan karena kita terima pada saat kita bertimbang di yaumil mahsyar. Batimbang di yaumil mahsyar itu bahasa kitanya pengadilan yang sungguh sangat adil. Itu pengadilan Allah. Di situlah nantinya manusia nang merasa orang nang mempunyai amal ibadah, orang nang kada mempunyai amal ibadah. Orang mempunyai amal ibadah sungguh sangat riang gembiranya. Itu pun dia masih lagi menyesal. Orang ni nang banyak amal ibadahnya, pahalanya, inya pun masih menyesal. Jaka tahu aku jar beribadah aja tarus lagi. Nah, bagi orang nang kada mempunyai amal dan ibadah masa hidup dalam dunia, itu kerugian yang besar. Kerugian yang sungguh sangat rugi pada saat itu. Karena situlah penentuan kita. Apa kita masuk surga, apa kita masuk neraka. Amun kita masuk surga, bah nikmatnya tu luar biasa. Kenapa jadi luar biasa? Karena perbandingan waktu sehari kita di dunia, setahun di akhirat. Oh, jadi mun orang nang mendapat nikmat tu kalau betapakah luar biasa tu nikmatnya ia rasakan. Amun di dunia ini kan kita sehari, ya sehari tu pang 12 jam. Amun di akhirat sehari kita di dunia, setahun di akhirat waktunya. Artinya apa? Panjang waktunya di akhirat. Jadi orang mendapat nikmat tu puas bahasa kitanya. Dan kadada istilahnya mendapat nikmat di sana itu, kalau pang terasa kaya itu kaya ini kadada bahasa kitanya. Saking nikmatnya itu, makanan itu jar lebih halus daripada yang paling halus. Nah, angin ini kan halus sudah, halus lagi makanan di surga itu. Kan makanan nang halus tu seperti kita mencium bingka tu. Tapi kada mau makan, mencium. Nah, mencium tu kan uma malarak hidung. Apalagi tengah hari ini lah. Ii, mencium bausuk nih, uma. Ii. Nah, kaya itu tu makanan di surga itu lebih halus lagi daripada itu. Lebih lezat dan lebih nikmat. Nah, itu makanan di orang di surga. Kenikmatannya itu kada tertara bandingnya. Ma la ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatarun ala qalbil bashar jar. Ma la ainun ra'at, nah kada pernah di dunia nih kita melihat sesuatu keramaiannya, kehebatannya, kebagusannya pada saat kita di surga itu jar. Melihat itu uma luar biasa tuh nikmat. Melihat aja hanya belum lagi merasai. Ya model kayak kita nih kalau umrah, kalau sampai ke raudhah nih. Uma raudhah tuh cangang ke atas nih lah melihat keindahannya nih. Hanyar di raudhah itu kan, raudhah itu taman surga bahasa kitanya. Jadi orang nang masuk ke situ seakan-akan tuh masuk ke dalam surga. Artinya merasa nikmatnya tuh luar biasa keindahannya. Orang terkadang-kadang bukan tatawa lagi, menangis. Setelah menangis, kenapa jar ikam jadi menangis? Ulun ni guru ai jar, ke Belanda, ke Jepang, ke luar negeri ulun ni sering, ke Singapura, melihat keramaian-keramaian di sana tuh. Kada sebagai raminya ulun masuk ke dalam raudhah ini. Sampai ulun tuh menangis karena kebahagiaannya masuk ke dalam raudhah ini. Umalah jar urang, untung banar pian ni nang kaya itu, merasa nikmatnya jarnya nang luar biasa masuk ke raudhah itu. Nah, makanya di raudhah tuh kalau doa makbul jar kita, kabul. Jadi amun kita umrah, banyaki berdoa di mana? Nang pertama Babussalam. Nah, jadi kita masuk ke dalam masjid itu maliwati Babussalam dahulu, jangan Babu Jibril. Nya ada jua situ, ngarannya Babu Jibril. Itu ada situ diandaki orang apa, kain kuning di situ ada di samping Babul Umar itu, Babul apa, Babul Umrah. Nah, di Babul Umrah itu kan itu Babu Jibril ngarannya. Surang masuk jar situ jar. Nah, tu luput bahasa kitanya. Ada orang masuk ke Babussalam situ dulu lah. Napa nang dibaca? Nah, kan dipimpin biasa kita rajin tuh. Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata bisalam. Nah, itu kalau masuk kita. Napa bedahulu? Batis kanan. Lalu kita di sana tuh sambil berdoa menuju mihrab Nabi. Nah, itu ke situ dulu kita. Kalau kau sembahyang, sembahyang kita mihrab Nabi. Imbah mihrab tuh mihjabnya Nabi. Mihjab tuh jar kita ambil tempat bepingkut sidin. Nah, sidin kan di mihrab tuh Nabi itu sujud sidin. Di mihjab Nabi itu sidin bepingkut. Memandang, merasakan daripada sesuatu apa nang diberikan oleh Allah, suatu pemandangan zahir dan batin. Di situ jar mun urang sakit hati nih, bepingkut di situ, lalu inya berniat kontan sakit hati tu ampih. Nah, makanya kalau orang nang sakit hati itu lah handak baumrah aja. Umrah aja aku jar, datang umrah kada apa-apa ya aku jar, inya kada tahu. Nah, makanya itu belajar dahulu supaya tahu nih. Nah, di mihjab itu kita badiri, bapegang di situ. Ujar bahasa ini bapegang, bahasa orang bahari bapingkut. Nah, bapingkut di situ. Lalu kita minta lawan Allah Ta'ala hilangakan daripada duka cita kita, sakit hati kita, nang kada baduit kita. Nah, di situ jua tuh bapingkut tuh. Jadi itu harus minta kakayaan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang sakit hati, makanya kalau nang orang sakit hati, bak imbah apa? Bakalahi laki bini nih. Ih, sakalinya apa? Umrah, sakit hati aku jar. Nah, kenapa? Karena disakiti oleh laki nih. Nah, bapa jua urang bahari kalau kada bapisahan balum itu. Hanya barembangan urang nyambat. Lah, kaya itu sakit hati aku jar, tulak umrah jar. Jar urang ikam belajar lah sudah tulak umrah tu. Inggih guru ai jar, batakun ai sudah jar. Napa ni ikam takunakan? Ih jar, cara-cara umrah tu pang jar. Iih jar, aku batakun lawan ikam. Amun ikam sampai ke Madinah nih, pertama ikam masuk ke mana dahulu? Ka lawangnya jar. Nah, urang masuk ka lawangnya barataan. Itu kan lawangnya ada Babu Salam, ada Babu Umrah, Babu Umar, Babu Ali, Babu Abu Bakar. Nah, ada di situ kalo. Nah, amun urang kada masuk mulai lawang, kada kawa. Jurang ikam marikinilah lawangnya. Kada kawa guru menghitung lawang nang kebanyakan itu jar. Nah, urang-urang liwatnya mana? Betakun dulu ikam. Nah, mun handak jurang ikam nang bujur-bujur, umrah supaya bujur ditarima, nah masuk di Babu Salam dahulu. Sabaluman kita masuk tu baapa dahulu? Istilam dahulu kita. Istilam tu ke mana? Di Baqi sana. Kan Baqi itu parak lawan masjid. Jadi kita ke sana dulu. Kan kada kawa masuk. Amun kita jam 9, jam 8, jam 9, jam 10 tu kada kawa masuk ke Baqi itu. Di luar cukup aja kita istilam dulu. Seakan-akan kita minta izin lawan Qutbur Rabbani Syekh Muhammad Seman Al-Madani. Bacakan Fatihah dulu. Babacakan Fatihah, kalau habis Fatihah, bacakan Qul huwallah, Qul a'udzu falaq, Qul a'udzu birabbin nas, lalu kita bertawassul, kita minta. Seakan-akan kita bapadah, minta izin, handak bailang lawan makamnya Rasulullah. Nah, kaitu hanyar kita menuju Babus Salam. Basangu pang kita kresek nih, jar urang wahini apa? Kantongan. Nah, apa mawadahi sandal. Nya di situ tu mun kada kita wadahi, nya bisa ditagurnya oleh Arab nih tu. Tagurnya, hajah, hajah, jar nah. Apa hajahnya nah? Kaya itu. Urang kada tahu napa aja hajah-hajah tu jar. Nah, kada tahu. Kita kan itu bahasa kitanya kan haji jarnya, menyambat kita tu bibinian tu Siti Rahmah jar nah. Nah, bila Siti Rahmah tu handak tu inya. Bila hajah, hajah jar nah. Nah, itu menyambat apa kita ini. Jadi besangu itu kantungan. Limbah kita masuk, kan ada andakannya di situ, andakan sandal. Nya benumur. Nah, nomornya ingatakan. Mandak tadi, andak ai di situ kan sandal. Jangan bawa ka raudah situ. Sandal dikapit-kapit kesayangan lawan sandal nih. Ih. Maka di sana tu kita yakin aja kada papa. Bila kita kada yakin, bila asa hilang sandalku, asa hilang sandalku, bulik bisa hilang. Nah, di situ kita yakinakan aja kada papa. Ya kaya kami semalam. Nya lah bubuhannya nang menyambat kaya itu. Nya rombongan urang berapa semalam? Urang parak 40-an semalam. Jadi kalau guru jar, kaya apa kita mandak sandal ni jar, jurangnya ada wadahnya di situ, kada hilang lah jar. Nah ikam ai, iya am ni. Jurang tu yakin nah kada hilang. Iya sudah masuk buat, nah masukakan ai di situ, nah ingatakan lah jar kita nomor 40, ingatakan nomor kita mandak sandal. Ih guru ai jar. Tawaf, selesai tawaf kalau minuman banyu dulu, lalu menuju apa untuk sa'i ke Safa itu. Nah, menuju ke situ, naik ke Gunung Safa, berdoa, kemudian membaca takbir, kaya itu kan, salawat turun, selesai itu cukur. Nah, habis dah kita, berarti sudah umrah kita sekali dah tu. Kauyuhan. Coba anu baistirahatan ja lu guru ai jar, hanyar kita kana bulikan. Kada papa jua kaluar sandal kita, ujar kaya itu pulang. Bajurang iya pang nih, kawa, maka dipadahi sudah. Ii, jangan sebesar sambatan nang kaya itu. Udah ai dah. Pas limbah johor, limbah johor nih, bulik. Parau sandal surang nang sebelah kadada. Ii, bubuhannya tu apa? Ada sandal bubuhannya. Cuma sandal sebelah kadada. Bajurang napa sandal ni kadada sebelah? Ikam mun nyaman nyambat sandal kita kada papa guru jar. Kaya itu. Ii, sabalah. Jadi sabalah kita bawa tatawakan bubuhannya. Ini ja buhannya kada salah lagi jar, bos kita jar hilang sandal sebelah. Ii, maka ari panas, jur tu kan bajur tu panas. Sabalah haja sandal, jadi udah kaya orang nang timpang sabalah ai. Ii, ha, ikam sandal, tatawaan buhannya, ikam jua kan marasa hilang sandal, kali ikam jua bisa tu. Iya pulang. Isuk, lalu apa? Guru, jar, kami handak minta pimpin lawan pian, jar. Baapa, jar urang? Kita anu, jar, maambil mikat. Ke mana, jar urang? Nah, ikam pilih tiga. Hudaybiyah lah, Tan'im ataupun Ja'ranah. Kita, Guru, jar, ke Ja'ranah aja, jar. Nyaman tajauh sedikit, jar. Ayu, jar urang, kita. Lalu menyewa bis sebuah nih. Berhasil berangkat sampai sana. Sembahyang kan mandi, ada nang mandi jua kan sunnah mandi. Nah, ada nang baudu, ada nang mandi. Ayu, jar urang, asa baudu aja sudah. Salat, makai ihram. Bulik sampai ke apa, ke Masjidil Haram. Masukan ke Babus Salam. Lalu masuk, lima masuk, lalu kan apa, berniat di mana? Di mulai Hajarul Aswad. Nah, di situ kalau nya ada garis coklat ngarannya. Wahini kada lagi garisnya. Nah, garisnya aku cari kadada. Hai, dibuangi nih bubuhannya kalau. Nah, itu kan batas kita untuk apa, mengambil nih niat. Nawaitu an atufa bi hadzal baitil atiq sab'an kamilan lillahi ta'ala. Lalu kita kan berhadap, ini tangan kita, kita hadapakan ke mana? Ke Hajarul Aswad. Istilam, jar urang, ngarannya. Bismillah, Allahu Akbar. Nah, hanyar kita melangkahkan batis. Nah, itu kaya itu kalau, nah, melangkahkan batis kanan. Allahumma inni, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika. Itu kalau bacaan yang pertama tuh, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal ghammi, sampai seterusnya, sampai kena apa, ke pancuran amas. Nah, sampai kena ke rukun yamani. Rabbana atina fid dunya hasanah, sampai ke Hajarul Aswad. Nah, sekali itu kita tawaf. Kaya itu kan apa nang bujurnya itu tadi lihat. Kaina sudah kita tawaf, nah, sunnah kita sumbahyang sunat tawaf dua rakaat di belakang daripada apa, makam Ibrahim. Kan mun kita di muka tu kada kawa, tampuh urang. Nah, jadi di situ kan kita salat dua rakaat. Selesai kita salat, nah, kita minum. Zamzam tu sunnah. Diniatakan apa sesuatu itu pasti akan dikabulkan oleh Allah. Urang sakit batis, badoanya, "Ya Allah, ya Tuhanku, barkat aku minum ni, nang mudahan ampih batisku," ampih batisnya. Ada nang urang babaya bajalan, uma hingap-hingap sidin kasian. "Apa, jar urang, pian nih?" "Aku ni, Guru ai, jantung lawan asma." "Uma," jar urang, "jaka ditinggal pang." "Ih, kada mau, Guru ai, umpat tarus inya," jar. "Tinggal," jar urang, "di sini." "Kada kawa, Guru ai, kada mau inya tinggal," jar. "Karasi," jar urang. "Iih, apa, baca doa." Nah, baca doa, jar, aku mamimpinakan. Nah, ambil, jar urang, banyunya. Maambil sidin banyu. Tuh hingap-hingap aja kasian tuh. Iih. Minum sidin banyu, lapaiakan, jar urang, ka dada sebahagian. Nah, hanyar, jar urang, kita sa'i nuju ka Safa. Sampai ka Safa, naikan, jar urang, barataan, belikan di bawah kada sah, jar urang, ikam sa'i ikam. "Iya, Guru," jar. "Iih," jar urang, "naik." Naik kaya apa, lagi ada tiga bigi batu kah? Atau dua bigi batu, kada apa-apa, asa naik ka Gunung Safa itu. Baniat maarah kiblat, baca takbir, selesai baca salawat, turun, jar urang, kita turun sampai ke Pal Hijau tu kan, lari kecil jar. Ada bahasa urang bahari jar, baingka-ingka. Nah, baunjat-unjat, jar urang. Nah, badoa di situ, Allah Ta'ala walam na'lam itu sampai selesai. Sampai kena apa, menuju Marwah. Inna safa wal marwata min sya'airillah. Dan nah, sampai ka situ kali itu babulik pulang sakali itu. Sampai tuh tujuh kali bulik. Nah, itu tuh badoa sambil di jalan itu. Sakalinya sidin tadi hilang. Nang minum banyu tadi. Sakalinya, oh, tak sabalah sudah sidin. "Apa, jar urang, pian lajunya?" "Sihat, Guru, sudah," jar. Nah, berarti sihat sidin tuh. Asalnya, bah, tawaf tuh kasian ja pang, tang dihadangi. Nah, bahinak di bumbunan sidin kasian. Nah, hangak hangsin kaya itu. Eh, sabar, jar urang, kita istirahat, bagamat kita. Aja bagamat, insya Allah, jar urang, kada apa-apa. Nah, nang asal tawaf tadi, bah tak sa'i, hilang limbah Pal Hijau tadi. Laju banar sidin. Wah, jar urang, sidin tuh laju pada kita lagi. Kita mah maharaakan banar nih. Nah, sekalinya apa? Sihat sidin. Makanya kan munnya bujur pas menurut syariat agama dikabulkan oleh Allah. Urang batis sakit nih handak dioperasi ya jua semalam. Jua berniat pian di sini, nah aku malajari nah. Nah, kaini minum banyu samburakan jua ke betis pian dan ampih sakalinya apa mbah tak sae kadada lagi nang kaya timpang sebelah, kada lagi sidin rata bejalan laju kada sakit lagi guru aja. Nah, jua ampih berarti. Nah, coba nang dioperasi di dokter semalam, sin kada wani. Bisa aku tatak ke betis ini sidin. Habis am dia. Nih, ketakutan sidin. Nah, itu adalah. Nah, demikian jua kita-kita nang di sini nih. Amun kita umpamanya nih manapati daripada sesuatu pahala nang besar ya saat di bulan Ramadan ini. Ya seperti kita nuntut ilmu, kan pahala salangkah itu sama ibadah satahun. Kemudian orang nang mangakali salat berjamaah pada saat bulan Ramadan, Allah memberi pahala lawan orang nang berjamaah tadi. Dalam setiap satu rakaat itu Allah menghadiahi adalah mahkota. Mahkota ini penuh daripada nikmat Allah. Kaina mun ada kita di akhirat kena dihantarkan oleh Allah napa mahkota itu. Mahkota itu penuh dengan nikmat-nikmat Allah nang luar biasa. Nah, sarakaat tuh. Maka tarawih berapa rakaat kita? Nah, ada nang 23 lawan witir, ya kalo? Nah, ada nang apa nang 11 lawan witir. Jadi delapan tuh apa? Jadi nang kaya ini lah kita marasaakan kesehatan diri kita. Napa? Amun kada tapi sihat kita nih boleh aja gawi nang delapan. Jadi tiga kan anunya apa, witirnya tiga rakaat. Jadi berarti 12. Kaya itu telah apa, 11 jadinya. Delapan tambah tiga kan 11. Amun kita umpamanya rasa sihat aja, rasa kawa aja dililihat jua pulang. Mana nang di belakang? Makmum. Amun pina luyu, nah babisa-bisa jua kita bawa delapan rakaat. Nya ada jua orang membawa nang 23 rakaat tadi. Tapi tapuntal-puntal. Baca Fatihahnya harus sahinak aja sidin. Uma nini di belakang sidin. Karikutan di sidin nang tuhutku. Jera aku sidin tarawih di langgar. Nah, apa jar sidin? Pusing kepalaku jar sidin. Napa? Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Maka sawat lagi terbaca. Nang Rabbana walakal hamd tu kada sawat lagi terbaca. Subhana rabbiyal azim bihamdi. Kacacapatan. Nah, jadi dililihat jua. Nah, ambil delapan rakaat supaya santai nih. Nah, bacaannya pas pulang. Kan bacaan Fatihah itu kan banyak lah. Kan bacaan Fatihah itu 13 bacaannya. Jadi kita mengurut imam siapa kita turuti. Nah, Ibnu Umar, Ibnu Umar. Nah, Imam Ahmad apa Ad-Dasuki, Imam Ahmad Dasuki, Imam Ahmad Al-Bughawi. Nah, Imam Ahmad Al-Bughawi kita, nah kaya apa bacaan sidin? Kan bacaan Fatihah tu nya ada ayatnya itu tujuh. Nah, nang tujuh itu dibagi dua. Ada nang spesialis khusus kepada Allah. Ada separuhnya spesialisnya untuk kita. Nah, ini kan itu ada cara bacaannya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, itu tuh ampun Allah Ta'ala nih tuh. Fatihah tuh, tuh ampun Allah Ta'ala, makanya kita hati-hati membaca nih tuh. Nah, kaya apa garang bacaannya? Nah, kemudian ihdinas siratal mustaqim. Nah, itu ampun kita. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, ya Tuhanku, tunjukilah kami. Nah, ya kalau kita dah ke jalan yang lurus. Nah, ampun kita. Kan alhamdulillahi rabbil alamin, ya. Bermula segala puji bagi Allah. Nah, itu ampun Allah Ta'ala. Ar-Rahmanir Rahim, Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kan Allah. Maliki yaumiddin, ialah yang memiliki hari kemudian. Itu ialah Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka, kepada Engkau ya Allah kami menyembah dan kepada Engkau ya Allah kami minta pertolongan. Nah, lawan Tuhan kalau nitu. Nah, ihdinas, ampun kita. Tunjuki ya Allah kami nah ke jalan yang lurus. Nah, ampun kita tuh. Jadinya ada jua nah orang, Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin di sidin. Betul baca pulang ayat nih, pas kan orang pendek. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad di sidin. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar. Pemakai kasihan. Ih. Untung kada rabit silawar sidin. Ih, kaya itu silawar. Nah, orang tuh kan nang paling baik apa? Qiraah Hafs. Nah, itu nang baik. Baca Fatihah itu babuku beruas jua. Ibarat ain, ain jua. Ibarat alif, alif jua. Jangan kita tambahi. Ini ada kita mendangar lah, maka bamik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, alham. Itulah tulisannya. Nah, alhamdulillah. Panjangannya ilham kalau. Kurang alham kaya itu kalau. Nah, kada jangan alham menambahi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tatinggal. Itu kan tasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaya itu lah dibaca sidin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Handak lakas. Nah, ya itu tuh tapuntal jadinya. Jadi ambil nang bahasa kitanya kemampuan bagi kita. Ala manistata'a alaikum. Nah, atas nang kekuasaan kita aja. Kita kuasa umpamanya dalapan dengan sempurna, baik ya kita bacaannya tepat pada syariatnya dan khusyuk hudur dan apa khusyuknya ada. Nah, itu nang kita cari karena Allah kada menerima sembahyang nang kada khusyuk, khudu' dan hudur nih hatinya lawan Tuhan, itu sembahyangnya bahasa kitanya ngaur. Nah, apalagi pulang nih lah, kita tarawih itu biasanya rajin ada orang menyumbang makanan. Ih, malam ini makanan lah ujar. Nah, ih, jar, ada kan menyumbang jar, bedahulu sidin ke langgar. Ah, pak malam besok ada lah yang menyumbang, kadada kam jar. Kada ke langgar sidin. Ih, nah, berarti kan handak makanannya aja nih ngarannya kada istilah kita nang tulus ikhlas itu. Kan kalau orang tulus ikhlas itu kada beganangan daripada apa-apa. Pendeknya saat sampai ya berangkat. Sampai ke tempat, ya apa, melakukan suatu syiar yang bujur. Ya, kalau tarawih ini logis dah mulai bahari. Ada aja nang begaya, padahal orang tuha-tuha pun begaya jua. Ih, ada nang perhatan rukuk nih. Pak, diannya kepala di burit urang. Bak, urang bangkit tersurungkam itu urang kasihan. Nah, tu bahari tu lah. Ih. Wah, ini kadada lagi pang. Ih, kakanakannya ini pintar-pintar inya. Ih, kada tapi ada nang begaya lagi. Inya kanakan lah mulai awal tika PAUD sudah sekolah. Nah, itu kalau lah jadinya kan ada pengertian. Urang bahari sekolah ni amun kada sampai talinga ke sebelah sini. Kada sekolah. Nah, ikam jar handak sekolah jar. Ni anu jar kepala ikam sangkup ke talinga kada kah jar. Nah, bila kada sangkup belum kawa sekolah lagi ujar. Ih, ada wahini apa? Pindiknya cakanya bayi tu kok di sekolahan, disekolahakan sako. Lah, nah, bana umur urang ada 4 tahun kan sekolahakan dah. Maka raratannya bermain nih lah lawan mama, lawan abah nih. Sekolah sunyi. Pak datang abahnya malam, kada terdapat ke lawan anak. Begawi sesudah subuh tulak. Karena sudah maghrib hanyar datang. Ih, mana anak sekolah, kada tahu kisah jua nih. Pas anak bujang, bujang nih, handak kawin, Mencari abah, mana abahku jar. Mencari wali, kada tahu di abah. Mbah ya tulak subuh, datang imbah maghrib, anak guring dahnya, kada tahu lawan abah. Kaya itu tu lah. Ada wahini kan lain gitu mah masanya. Nah, kaya itu jadi bahasa urang bahari itu, lalu kan situ ada silaturahmi. Jadi kita tuh tatap muka. Nah, makanya kan bermain kan, masa bermain anak-anak itu jar sudah berumur 4 sampai 5. Itu kan masa bermainnya anak. Bermainnya anak itu kita, bahasa kita kampung nih kita lajari dengan kalimah-kalimah tauhid. Nang model kaya umur kan, apalagi nang halus-halus tu nah, mulai 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan sampai setahun loh. Kita lajari dengan kalimah-kalimah tauhid. Apa kalimah tauhid? Kan banyak aja syair-syair itu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Nah, itu kan kalimat tauhid ngarannya. Salawat kan banyak aja jua. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Jadi kanak tu cangang nya maitihi, nya marakam. Bila kita maayun anak nih, dasar jua anakku nini jar, kada bauntung lalu. Ini kada bauntung anak nih tu jadi doa. Eh, guring-guring jar, lakasi jar, tu hantu jar. Hah? Hantu tu kanak kan tahu di kisah itu pang kalo. Batak guringnya tinggalakan, hilang anak sakali ayunan, sakali di atas rambai. Nah, apa dia? Ih. Nah, jadi itu bahasa kitanya kan praktis biasanya itu tuh lah. Nah, makanya itu kita lawan anak nang berumur nang seperti itu dibaca jadi kalimah-kalimah tauhid, kalimah-kalimah salawat. Nah, nang baik-baik tuh doa. Jangan bahasa kitanya membaca sesuatu nang diayun anak nang dalam keadaan suci itu lain daripada apa? Daripada syariat-syariat agama. Nyanyian-nyanyian. Lah, anak tuh dinyanyiakan tuh, maayun tuh. Untuk kada nyanyi salah alamat. Ya salah alamat harus sasat anak. Ih, sasat inya. Kan jadi itulah kekanakan tuh lebih bagusnya kita mulai lagi halus itu. Nah, kita didik secara moral jurang leh. Nah, secara tingkah laku. Makanya amun kita nih bacakut jurang laki bini jangan di hadapan anak. Wah, itu sebagai contohnya karena pian gin semua bakalahi jua jarnya. Eh, habis sama kita. Nah, ya itu. Apalagi di saat bulan suci Ramadan ini. Karena bulan suci Ramadan ini dibuka jar pintu langit itu. Tujuh pintu langit itu dibuka. Pintu-pintu surga dibuka. Pintu neraka ditutup. Itu menurut riwayat. Maka oleh itulah orang nang berdoa nih pada saat di bulan Ramadan ini, pertama semalam doa sudah kita baca sudah. Jangan sampai meninggal salawat. Pertama alhamdulillah. Nang kedua salawat. Nah, itu jangan ditinggal. Kita berdoa itu. Itu ibaratnya jurang si pamungkas ngarannya itu. Doa pamungkas itu. Supaya naik doa kita itu sampai ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini pang jadi pada saat bulan Ramadan ini kita maanu kesempatan. Amun kadada ujur syar'i. Apa ujur syar'i itu? Nah, nang pertama kan banyak ada tamu, leh. Itu kan ujur syar'i ngarannya. Kemudian sakit parut. Nah, itu tuh atau ja hujan nang lebat. Nah, atau jalannya banyak kada kawa dijalani. Licak nih umpamanya. Atau umpamanya sulit, nah, jalan jembatannya karuntuh. Itu kan itu ngarannya ujur syar'i. Amun kadada ujur apa-apa, termasuk jua guring jar. Urang ni guring, sakalinya apa, beta bangun haru asar sakalinya, bah, juhur balum lagi. Tapi di saat itu ya guring. Ngaran guring itu kan kada tahu kisah. Nah, makanya itulah urang nang itu kan kada kana sanksi jar kita. Karena inya kauyuhan, lalu inya taguring, lain guring. Ini taguring. Nah, sama Jumat nih. Bulik ka rumah pas jam 11 nanya berabah taguring, ya bangun jam 1, handak ka masjid urang bulikan sudah. Umpamanya nih. Nah, wajib zuhur aja inya. Nah, sama jua urang nang malandau subuh tuh. Imbah basaur nih guring. Parut kanyang, janak guring. Batak tabangun harat jam 10, urang jam 10 tuh duha. Nya hanyar bangun aja. Nah, wajib kah? Tatap kita wajib apa qada? Qadaan. Nah, wajib qada itu kita apa kaya apa kita sembahyang nang fardu, kaya itu jua kita. Jangan ditinggal anu kunut, ya subuh tuh. Tabangun jam 10. Sembahyang emang qada nih. Kan mahirip-hirip supaya ada hiripan harus sembahyang duha. Lalu kunut ditinggal. Supan mun bakunut kata urang bahwa subuhnya malandau. Nah, lalu ditinggal. Nah, itu kada boleh. Karena kunut itu kan merupakan sunnatun muakkadah. La yutimmul wajib illa biha jar. Kada sempurna nang wajib itu kada menyempurnaakan apa sesuatu nang di dalam pekerjaan itu. Nah, jadi wajib jua kita artinya melaksanakan kunut. Kini urang nang apa aja kita tuh kaum tuha, nah itu kan kunut. Kaya di Makkah tuh, karena Ahmad Sudais tuh kan urang nang bahasa kitanya urang tuha nang populer jadi apa di Makkah itu, nang dianui banar oleh raja itu. Sidin itu, pak sidin nih jadi imam, banyak urang manangisan di belakang nih. Nah, urang apa? Urang tuha menjadi imam yang ngaran Ahmad Sudais ini. Sidinnya pun menangis jua. Bila sudah 21 itu, banyak manangisan bubuhannya itu. Inya mengerti dan paham, kemudian khusyuk dan khuduknya itu luar biasa urang tuh. Karena inya tahu. Tahu tujuan ayat, asbabun nuzulnya tahu. Tujuan ayat tu tahu, pengamalannya itu pas. Maka lembutlah hati mereka itu mencucurkan air mata ketika ia membaca ayatul rahmah. Kemudian membaca ayatul azab. Bila tabaca itu menangis. Karena azab akhirat itu kada gampang bahasa kitanya. Coba tuh lah, kalau urang nih calon masuk neraka, dijulung urang sandal, pak marasuk sabuting sandal aja manggurak utaknya. Bah, kita di dunia jangan manggurak utak lah, nang saning sakit kepala imigran itu gin luar biasa sakitnya, nah maangkupakan ka tihang kepala kasasakitan. Kaya apa manggurak utak? Manggurak utak tuh kaya apa tuh sakitnya, kada, maka kadada mati lagi urusannya. Marasa. Nah, maka oleh itulah urang nang membaca ayatul azab itu terkadang-kadang menangis surang. Tabaca ayat-ayatul rahmah tentang surga kah, kanikmatan, juga menangis jua. Kenapa menangis? Ada jua keharapan aku ni masuk ke situ. Nah, itu jadi menangis tuh. Menangis ayatul azab itu, busiah aku diazab Tuhan nang kaya ini nah, itu menangis jua tuh. Makanya urang menangis karena bahasa kitanya khusyuknya lawan Allah, khuduknya lawan Allah, karena khauf lawan Allah, takutnya kita lawan Allah, kita menangis, air mata tu kita sapuakan sabukuan awak kita. Haram api neraka menyentuhnya. Lain manangis nang hilang galang. Nah, itu lain itu kisahnya. Lah, manangis hilang galang tu lain. Iya, ada nang mamuk itu. Nah, kan kalau di pangajaran kita di dalam Al-Quran, setiap kita mendapat nikmat, apa kita ucap? Alhamdulillah. Itu paling kada. Amun tidak kan kita tunduk dan sujud lawan Allah, ya sujud syukur. Kaya itu kalo. Kan sujud syukur ini kan batantu. Kita ni kebetulan nih lah, umpamanya batanam limau. Pas kita ka kabun, Uma suburnya limau, apa, kasukaan, sujud kita sudah boleh. Walaupun di pahumaan, cuma sujud kita lilihat jua. Apalagi di padang halalang. Bah, mukana dahi, kada betah, kada nyari. Nah, jadi lihat tempatnya nang sedang sekira pas. Kaya itu lalu angkat takbir, langsung sujud. Nah, kaya itu tuh. Ini orang ketika dapat nikmat, itulah nang sepaling bujur orang nang syukur lawan Allah. Lebih lagi daripada itu, ialah mereka itu tunduk dan sujud kepada Allah, ia menunaikan salat yang lima waktu. Tanda orang syukur tuh. Suatu nikmat diberi oleh Allah. Lima kali kita melaksanakan sujud dan rukuk, khudu kepada Allah. Nah, ini kan orang nang istimewa bahasa kitanya. Makanya, "Man tarakas sholata muta'ammidan faqad apa, kafara jihara." Siapa meninggalakan sembahyang besinghaja, maka sungguh kafir yang nyata jar. Nah, kenapa sebabnya? Karena sembahyang itu perbedaan antara orang yang kafir dengan orang yang Islam. Bedanya adalah sembahyangnya. Kan bedanya itu. Kalau orang Islam sembahyang tunduk dan sujud ada waktunya. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Nah, itu waktunya ada. Di mana sembahyang? Di tempat yang suci. Apa di rumah, apa di langgar, apa di masjid, apa pun di tanah lapang, asal suci. Nah, kaya itu kalau. Nah, agama lain kan lain. Kalau nah kaya orang Kristen tuh kan inya sembahyang kaya di gereja. Nah, tapi sembahyang lain pada kita. Lah, lain kalau. Nah, lah, lain. Beda. Jadi perbedaannya antara orang yang Islam dengan orang yang kafir itu adalah tentang ubudiyahnya, sesembahannya. Nah, itu bedanya. Jadi kita melihat orang nih, bilanya orang nih sembahyang nih, tamu nih, oh, orang betul orang nih Islam nih. Nah, ada jua tamu tuh kan nang datang kada tahu kisah jua. Ini ragu kita nih, orang nih Islam kah kada kah? Ragu nih kita. Nang ragu nih, nang ngalih kita. Nah, ngalih. Kenapa ngalih? Nya ada dahulu jar. Orang tuh meninggal di camp sana. Baisi KTP kadada dicarii. Islam kah kada kah orang nih? Handak dikajakan secara kan lain Islam, kaya apanya Buddha kah, Hindu kah, apanya Kristen kah, kada wani nih. Atau di secara Islam, kada wani nih orang mamandi kada wani, kalau pina kada Islam. Ada situ seikung orang nih, wah kenal lawan sidin nang mati nih. Patuh ja kita. Oh, ni kawalku ni jar meninggal nih. Oh, jar, ayo ja, siap, mana aku mandiinya. Apa? Inya yang mandii, siapakan banyu jar. Oh, tahu lah ikam, tahu aku sidin ni. Aku patuh. Mamandii ai. Pas ai kan nang nin mamandii kada bisa jua mandii, ambil ai banyu. Basah, basah, basah. Ya nah, ada kalau nyanyian nang basah-basah ni tuh. Sakalinya sidin nang mati ni kawal karaoke. Nah, ih, bakawal sidin bakaraoke. Nah, pada basah-basah ai lagi. Napa dilihatlah sembahyang kada pernah. Lah, karena apalagi membaca Quran sebagai itu kada pernah, jadi bingung orang. Maka gereja kada pernah jua, ka wihara kada pernah jua, nah, ka pura kada pernah jua. Kamu ada ka wihara, nah, berarti kan orang ini bisa Buddha nih. Nah, bila ka apa, umpamanya ka pura, wah, orang ini bisa Hindu nih. Nah, kaya itu tuh kan tahu kita. Jadi orang kada sembahyang lalalu nih apa kira-kira? Nah, ngalih tuh lah. Jadi tampakkan suatu apa agama yang ada lawan kita itu ya, seperti apa sembahyang. Apalagi kita laksanakan berjamaah nih, dapat kita mahkota karena penuh daripada nikmat Allah. Dan orang-orang yang berbuat baik nih kepada ayah dan ibu kita pada saat bulan Ramadan, Allah memandang lawan orang yang berbuat baik dengan pandangan rahmat. Dan aku, jar Nabi, jaminnya karena masuknya ke dalam surga. Nah, Nabi menjamin bila orang nang bakti lawan ayah dan ibu pada saat bulan Ramadan ini. Apalagi ayah kita masih hidup, mama kita masih hidup. Saat di bulan Ramadan kita tunduk dan sujud lawan sidin, mohon doa. Ma, ulun ma ampun maaf ulun lawan pian ma ai lah, kalau kesalahan ulun baik sengaja atau kada. Nah, kaya itu kalo bersujud kita lawan ayah dan ibu kita minta doaakan. Nah, doa tu kabul. Doakan ulun ma ai nah, mudahan ulun ni banyak apa bisi duit. Jangan kita kaya, ma doakan ulun mudahan ulun ini kaya. Kaya tu banyak. Kaya urang gila. Kaya jua ngarannya. Hihi. Nah, jadi iih nak ai ikam yang mudahan ikam nak ai banyak bisi duit. Nah, itu kan doa kabul. Mudahan nak ai ikam panjang umur. Mudahan sihat badan. Padahal mama itu lamun kita tunduk dan sujud lawan sidin nih, berbuat baik walaupun kita kada memberi apa-apa, terkadang-kadang sidin tu itu bisa menangis sidin melihat anak nih kaya itu. Nah, apalagi bari sidin lah gula, bari pulang baras, bari lawan sidin, maginnya lagi ai. Nah, itu kawitan tu. Saat bulan Ramadan ini Allah memandang lawan rahmat dan Nabi menjamin ia masuk surga. Kada ngalih kita. Lalu di sini ada pertanyaan, abah nang sudah wafat pang, mama nang sudah wafat, nah kita kirimi apa? Sedekah kita, umpamanya nih bulan Ramadan, ya Allah ya Tuhanku, pahala sedekah aku nih aku hadiahkan lawan mamaku lawan abahku. Nah, salat hadiah kita, baca jikir, tasbih, selawat, pahalanya kita hadiahkan lawan mama abah. Baca Quran kita hadiahkan, nah, itu namanya berbuat baik jua. Kan mama sudah wafat, walaupun kita kada ka kubur. Walaupun kita ka kubur jua mancangangi aja, itu boleh. Nah, itu kan mancangangi kubur aja ngarannya. Lebih baik kita bacaakan Fatihah, Qul huwallah tu baca, jikir, hadiahkan pahalanya lawan sidin. Baca Al-Quran ni saat di bulan Ramadan itu termasuk kita jua berbuat taat ngarannya. Kemudian lagi kata Nabi kita, tidak ada dari seorang perempuan yang ia menuntut ridha lawan suaminya pada bulan Ramadan, niscaya ia mendapat pahala sama pahala Maryam lawan Asiah. Itu kan nantinya nang menyambut perempuan-perempuan nang masuk surga, Maryam lawan Asiah ini. Orang nang minta ridha lawan suaminya pada saat bulan Ramadan ini dapat pahala sama pahala Maryam lawan Asiah. Dapat pahala luar biasa nih lah. Maklum ai kita nang ngaran suami istri tu kadang bisa jua tersambat macam-macam. Ikam ni ja mana tinggi, mana panjang pulang jar, mana hirang pulang, bah. Ujar nang laki ikam gin handak ai jua. Nah, umpamanya ni kan bisa kalo tasambat, taucap jurang nang macam-macam tadi. Takulibii umpamanya nih. Nah, saat bulan Ramadan itu minta ampun, minta ridha. Minta ridha ai aku abahnya nah lawan ikam. Lawan pian kah barang ai. Urang wahini nyambat laki tu apa yo? Aa. Jadi bila bini tu ii. Ii itu tu balawalannya. Nah, urang bahari abahnya jar lah. Ukainya jar, bisa jua kaitu. Lah, urang bahari. Lalu situ kan kita, oh abahnya aku minta ridha, abahnya ai nah. Minta ampun atas kesalahan. Anu nang tamakan, tajuhut duit kada bapadah, pada rancak. Menjuhut duit rancak. Nah, saat bulan Ramadan minta ampun, minta ridha nih lawan suami. Apa itu sama Allah memberi pahala, pahala Maryam lawan Asiah. Kada gampang ganal pahalanya lah. Itu tuh, kan kaya itu aja tuh. Di bulan Ramadan ini kesempatan. Ini bisa jua. Kebetulan apa? Laki maandak duit di selawar, menggantung selawar. Abahnya guring. Bisa ada saku jar duit di kantong abahnya nih jar. Nah, iya itu kan bisa kita kada bapadah. Kan satu saat tuh bisa. Nah, minta ridha pada saat bulan Ramadan. Kada tatawari guring kah abahnya nih. Kan kita kenal kalo lawan namanya Rabiatul Adawiyah, seorang perempuan menjadi wali Allah. Nah, bahkan jar ada yang mengatakan tuh nabi. Kan bibinian siapa ngarannya? Rabiatul Adawiyah. Ngaran laki sidin Hasan Al-Basri. Itu kan laki sidin seorang kutub, seorang wali, ulama besar. Itu laki sidin. Sidin ini bila saat tibanya malam, sidin langsung menghadap lawan laki. Oh bah, pian makai ulun kah malam ini? Oh kada, jar sidin. Sidin sembahyang 50 rakaat dulu, hanyar guring. Nah, itu tuh Rabiatul Adawiyah nih, minta ridha lawan laki saban malam nang kaya ini. Karena malam besok pulang, padah pulang sidin. Oh abahnya pian makai ulun, oh pakai. Nah, siap lapangan. Nah, siap lapangan tuh. Nah, ini siapa orangnya? Seorang wali dan menjadi ulama besar sidin nih. Sidin paham memberi waktu lawan bini nih. Amun kita wayah ini, bak masuk malam, berhadap lawan abahnya. Oh abahnya pian makai ulun, oh pakai. Malam isuk pulang, oh abahnya pian makai ulun, oh pakai. Mati sarai di muka rumah. Ih, mendadi tilasan. Nah, kenapa yo? Nah, karena kan kita kada tahu keperluan istri, kada tahu. Kan kewajiban bini itu lawan laki kan nang sebuting tuh aja. Itu kalo. Makanya nikah tuh, nikah tuh apa ya tujuan nikah? Bukan keperluan nikah. Keperluan nikah tuh kan KTP. Dah, itu kalau keperluan nikah, kemudian kartu keluarga. Kalau perlu ijazah ya, ya kalo. Nah, identitas kita dari kelurahan. Nah, kaya itu kalo, itu keperluan nikah. Tujuan nikah tuh apa yo? Sebuting tuh aja. Mahalalakan nang sedikit tuh aja. Nah, sedikit kalo. Ih, kada pang banyak, kada jua. Nah, itu aja. Nah, makanya itu telah di situ itu nang diwajibakan apa bagi perempuan tuh dengan suaminya tuh menyarahakan nang itu aja. Makanya Rabiatul Adawiyah tadi, nah, kuni kalau lawan suami gitu. Nang lainnya pang kada kewajiban lah bini tu lawan laki. Laki ini berkewajiban apa? Pertama, manapakahi jahar batin. Nah, makanya kan kalau antara suami istri itu kalau bisa itu jangan disakiti. Hati suami jangan, hati istri jangan disakiti jua. Jadi nang ngaran sama pada menjaga rukun rumah tangga, aman dan damai, bahagia dunia akhirat, dapatnya surga. Nah, kaya itu tuh. Nya kaya inilah kita di rumah tangga tuh pasti ada selipnya, pasti. Terkadang-kadang nih lah, harap nang sutil banar, anak aja menangis, bakalahi laki bini. Kan sutil kalau itu, padahal maulahnya berdua. Malah surang maulah anak. Kada mau kalau. Nah, artinya harus paham-paham jua nih suami nih lawan laki, lawan bini. Kan nang wajib maasuh itu kalau lah laki. Kaya itu tuh. Makanya kalau di Makkah itu kalau orang nak kawin itu makanya banyak Arab itu nang bujang tuha lakian. Dia menyiapakan dulu seisi kamar. Wah, ini nyiapakan dulu tuh. Tempatnya harus ada bujur. Nah, hanyarnya tuh bisa kawin. Makanya mana orang kada bisi rumah, kada bisi alat-alat apa-apa. Nah, ngalih bebini. Itu kalau di Arab itu tahu wahini kada lagi kalau lah. Dia banyak sudah orang TKW, takadinya kawin lawan orang kita. Nah, itu tuh di itu kan kawin yang ngalih kan menyiapakan itu pang suatu kewajiban. Amun kawin cagar mati anak urang kalaparan. Kada boleh. Nah, kaya itu tuh. Nah, makanya itulah nang kewajiban bagi suami itu banyak. Untuk apa? Untuk istri, untuk anak. Makanya kalau ada sesuatu hal apa itu, saikung bakalah bahasa kitanya, jangan balawanan. Balawanan itu kan patah. Udah kaya tali tuh, saikung mujut, saikung mujut, pagat. Coba kita, saikung pina karas-karas, badiam jam pada tinggal-tinggalan. Kaya itu aja lo. Karena muyak bamamai ampih jua. Nah, kaya itu. Amun kita balawanan, ya itu jurang pagat itu tuh. Nah, ini orang nang minta ridha lawan suaminya, mari kita sama pahala. Maryam dan Asiah. Wa man qada hajata akhihil muslim fi Ramadan, qudiyallahu ta'ala lahu hajatan la alfu hajati yaumal qiyamah. Barang siapa manunaiakan hajat saudaranya muslim. Ini hajat ni macam-macam nih lah. Walaupun sepele jar kita. Kebetulan nih tetangga kita, kita ada bisi sarai di muka rumah. Oh, cil jar, minta sarai lah sabilah, ih jar kita. Wah, ini kan ikhlas banar kalo. Nah, ini pahala. Sama jua daun. Oh, cil jar, minta daun cil lah jar. Eh jar, anu ha jar daun, ulun nang mamais iwak cil lah jar. Ai ambil jar sidin. Wah, ini kan pahala nang kada terasa. Ada jua urang, oh cil jar, minta daun lah satalutuk jar, satalutuk ulun gitu. Sabuting nih, sapalapah. Nah, iih jar, urang jar batanam ikam jar, nyaman kada ngalih minta. Oh, berarti itu kan kasal ngarannya. Iih. Maka bilanya kita rajin membariakan cangkal urang minta, nah ini nang dahulu nah, habis luyung daun inya aja lo antupnya. Iih. Iya itu tuh lah. Itu kada hajat ngarannya. Atau umpamanya nih ada urang, ulun ni jar, tolong aja nah hajat ulun jar. Apa jar? Malam ini nah ulun sudah bausaha jua pang, kada kawa nukar baras nih umpamanya. Oh iya kah? Kada kawa sabalum basahur malam ini jar. Nah itu kan ulun bahajat ngarannya. Bah kita bari, bah sabigi baras tu jar kaina di akhirat kada merupakan kita lawan dunia isinya. Dunia lawan isinya kada merupakan sabigi itu aja. Mun salitar tu kawa kita menghitungi. Mun kawa jua mahitungi, insya Allah 2 hari bisa kada tuntung. Mahitungi baras, apalagi baras nang lamuk nitu. Iih. Nah, kaitu tuh pahala tuh kita membah. Makanya kalau orang nih lah mengeluarkan zakat bulan Ramadan nih, berapa yu dapatnya? Nang pertama dulu lah, inya menunaikan kewajiban. Nang kadua pulang memperhitungkan daripada usaha dan ikhtiarnya. Bazakat tuh kaitu kalo. Nah, nang katiga pulang inya memberi. Nang keempat urang suka. Nah, berapa ampat tuh lah dapat pahalanya itu. Nah, mun urang kana apa, membayar zakat ya kita di saat bulan Ramadan ini. Makanya kalau kita disunnah muakkadahkan membayar fitrah itu basungsung jar kita. Nah, bayar fitrah itu ada sebeluman hari raya, tapi jatuhnya juga hari raya. Hari ini ya kita bayar fitrah. Itu balum lagi dinamakan fitrah. Kalau kada pas saat malam bulan, apa saat apa hari raya. Nah, itu baru jatuh fitrah itu. Makanya kalau orang nang bafitrah itu pahalanya diberi oleh Allah, wa fi kulli habbatin jar. Dan tiap-tiap satu biji fitrah itu kan 3 liter semuk. Kalau Allah Subhanahu wa taala bari pahala, sama pahala adalah orang manapakah gunung amas, gunung terbikin dari apa, amas terbikin daripada gunung. Pahalanya, nah, dan diampuni dosanya. Makanya kita bayar fitrah itu apa nang pamakan kita. Nang lebih baik lagi, nang lebih baik daripada pamakan kita. Pamakan kita baras ganal umpamanya, pak kita bafitrah baras siam. Nah, itu kan lebih bagus, atau baras mayang kah umpamanya nih. Itu lebih baik jua padahal kita makan baras ganal biasa umpamanya nih. Dan itu lebih bagus lagi. Paling kada apa sesuatu nang kita makan. Kan kalau di Makkah tuh kan gandum. Orang bafitrah tuh dengan gandum. Kan ada takarannya dari negeri Kati itu. Nah, ini adalah sebahagian pahala-pahala nang orang pada saat di bulan Ramadan. Apa nang banyak kita baca? Kata Nabi kita nih, Sayyidina Aisyah batakun lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa amalan bagi kami nih perempuan saat datangnya di bulan Ramadan itu menjelang malam Lailatul Qadar?" Nabi menjawab apa? Jar Nabi, banyaki baca Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Nah, banyaki jar Nabi baca. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Banyaki jar Nabi membaca. Nah, itu sebahagian jua jar urang menjaga malam Lailatul Qadar. Makanya di kita tarawih tuh itu kalau Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya. Kita handak babuka. Kan sunnah kita baca itu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, ada kan handak babuka tuh. Menghadapi kita pembukaan nih. Nah, itu kalau Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Nah, itu kalau kita biasa rajin kayak itu menghadapi berbuka itu. Karena itu sunnah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nah, itu dibaca beulang-ulang. Itu sunnah ketika kita hendak babuka. Amun kita baca jar itu makanan-makanan nang ada nang dicagar kita makan tuh, inya ikut jua berdoa. Ya Allah, ya Tuhanku, jarnya, berikanlah mereka ini nang lebih nikmat daripada makanannya. Itu berdoa. Asalnya napa kita nang kita makan nih? Umpamanya apa? Iwak bebanam. Umpamanya nih, kenapa? Karena nukar minyak larang. Jadi bebanam ai, atau bejarang. Nih, itu berdoa tuh nang iwak bejarang tadi, berdoa inya, ya Allah, ya Tuhan, mudahan patuananku ini bisa kawa nukar minyak. Dah kayak itu, itu berdoa inya. Nang saja padahal katuju iwak basanga, ya kan nukar minyak larang, lalu apa, bejarang aja nih. Itu berdoa aja. Jakanya seandainya nih kita mendengar, melihat, memperhatikan makanan-makanan nang kita berdoa tadi, niscaya jar Nabi ikam siup. Pingsan. Jadi ikam mendengar, melihat jar Nabi nih, makanan-makanan itu berdoa inya, minta lawan Tuhan, maka doanya tuh kabul. Sama jua nang kita bersedekah tuh, kita berdoa, berniat nang kita bersedekah, apalagi di bulan Ramadan, apalagi hari Jumat nih, bersedekah kita umpamanya nih, berniat kita. Nah, itu beberapa lipat gandanya dan jar nang kita bariakan itu apakah duit, apakah umpamanya banda, itu baras kah, umpamanya wadai kah, gangan kah, itu aja berdoa gangan tuh inya. Bakuciak tadi berdoa. Kemudian nang kita bari nih, lalu sidin mahantam jar kita, mamakan nang kita bari tadi. Selesai itu kan sidin sembahyang, berdoa. Doanya tuh kita dapat jua. Sidin minta banyak keselamatan dunia akhirat. Kita nang mambari sidin nang gangan nang sidin mamakan tadi, dapat jua doa sidin tu lawan kita. Nah, itu pulang nyaman rajaki nang kada dikira-kira. Itu saat-saat bulan yang mulia ini. Orang berpuasa satu hari aja nih, bulan Ramadan, karena iman dan karena menuntut pahala, Allah mengampuni dosanya nang terdahulu. Sehari aja tuh. Ini kita berapa hari hari ini? Empat hari. Nah, sudah puasa nih 4 hari. Sehari kita puasa, diampuni dosa oleh Allah, dosa nang dosa kita terdahulu. Macam-macamnya dosa kita terdahulu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah keistimewaan dari bulan Ramadan. Pahala itu di apa, diganda-gandakan oleh Allah pahalanya bagi orang nang beramal ibadah. Makanya kita duduk, berdiri, berjalan dengan ingat lawan Allah itu tetap dicatat oleh para malaikat. Makanya sunnah kita mencari di dalam puasa itu supaya nyaman kayak apa. Makanya kan orang ada leh barabah di rumah kepanasan, tapi kipas angin, harusin guring di puhun. Ih, ya ampar sidin apa lantai. Papan nih antara puhun ka puhun tuh guring itu sidin janak seharian masih bangunan. Kenyamanan guring tadi. Nah, itu adalah mencari kenyamanan di kita. Makanya kan kita kada boleh caci maki, kada boleh. Makanan kah, minuman kah, apalagi manusia. Kada boleh kita mancaci maki jar urang. Makanan, ah, jar, kada katuju lah surang jar, gangan keladi nih. Iih, jakanya gangan nang lain kah jar. Nah, itu kada boleh itu. Menghina, istilah mencaci. Jauh jar daripada rahmat, jauh daripada rezeki kita. Itu jadi kita puji makan walaupun kita kada katuju. Ma gangan nih kangkung umpamanya nih, gangan karuh jar urang. Kada katuju kita. Munnya kada katuju, ada apa kita? Ya kita, ya Allah, ya Tuhanku, kan ini rezeki yang diberi Engkau oleh apa, oleh Engkau kepada kami. Sudah ai dah kaya itu. Nah, padahal kita kada katuju. Nah, amun kita kada katuju, jangan mencela. Tahu-tahu bisa kan nang dicela ini gancang makan pada orang lain. Nya biasa kami nih saruan kalau, kan saruan kalau di apa, di masjid tuh orang paling nggak sebungkus. Jadi masuk ke rumah ke lain nih. Sidin ini kan kada urang kita sini, urang jauh. Apa jar? Kan acannya ini kada pisah pada cubit. Maka kukulaknya ada pulangnya di situ. Jadi jar sidin, sidin tadi, apa itu jar? Kotor banget itu jar. Iih. Nah ya lawan cubitnya, lawan nang kukulaknya nitu baandak. Gangannya pulang, gangan nang apa, batang tanding itu lawan apa, waluh lah. Itu lawan kaladi langkat. Berarti nih sidin nang kaini nih lah kada merasai jar urang lagi nih. Ayo jar urang makan makanan, makanan sudah, silakan makan pian, cukup sudah aja. Sakalinya sidin makan, waduh, tiga kali bertambah sidin. Maka makan sidin tuh kada nang kaya kita kaini pang kada. Nang tak bakait gitu mah, uma jar urang nini. Nah, sakalinya padahal mencela itu istilahnya. Nah, makanya wala tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah. Jangan ikam hina lawan seseorang sesuatu itu, barangkali sesuatu itu adalah lebih bagus pada kita. Nah, itu ada mempunyai apa, kalabihan. Ada tuh nang kaya urang gila gin ada punya kalabihannya. Apalagi urang kita nang waras nih. Nah, itulah nang kada boleh kita mencela. Apalagi di saat bulan kita puasa ini. Jadi artinya selalu kita berpelihara daripada sesuatu nang membatalakan pahala puasa. Insya Allah minggu datang kita membicarakan tentang adalah derajat ataupun keistimewaan orang-orang nang berpuasa. Insya Allah kita sambungkan. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada. Wa'fu anna ya Allah, wa'fu anna ya Rahman, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa takhashu'ana wa tadarru'ana wa ta'abbudana wa tammim taqsirana ya Allah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Mana? Mariwat mana? Minta ampun guru ya. Ya, sama-sama. Ya, ya. Minta ampun guru. Ya, sama. Ya, bisa. Salim. Salim lah, salim lah, salim. Duduk. Oh. Duduk, duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Nah.